stay pon di phone, mi a dead. Munchie, yuh have to go now because di voice note got to play. Yeah, dis di voice note, Munchie. Mi call yuh back. Sorry fi it. But see, yuh can done now for today and tomorrow and next week. Circle mi, circle mi. Now yuh nuh hear about Charlie yet. Yuh nuh hear di Charlie. Go Charlie, yuh nuh hear di part. Oh my God, oh my God, don't play that, man. Just cool, man, please. Yuh don't hear about Charlie. Let mi tek unu off a mi live. Bye. Not today. Chan Chin. I want to listen to Charlie. Fuck yuh, she and her son. I didn't think she a court and I said that. You wicked man, you wicked man. A wicked piece of girl. How can a mother, how can a mother have one bloodclaat pickney? Thanksgiving, yuh nuh sit down wid him. If yuh didn't even deh inna di hospital, send fi yuh pickney. Yuh understand? Christmas, hug him up and show everybody seh she a show up money, I seh she a give likkle boy. If yuh give a likkle boy 1500, all that, listen, all that is a show. All that is a show. Alright? Yuh see all di picture dem she put up wid her son, wid getting gifts and doing this and all of that. All that is a show. Alright? All that, yo, mi deh round that, and mi see her tek her son and seh, "Yo, stand up, son. Smile. Hold this. Do that. Do this. Do that." Yuh understand? Walk di man down to di block. Walk di man down to di next corner fi mek it look like him inna different neighborhood. And just round di corner, dem gone, yuh know. Tell di man seh, "Yo, pose. Smile this way, yeah. Tek a picture that way, yeah. This and that." Soon as di man come back in, tek off di clothes. Tek off di clothes and put it aside. Tek off di clothes and put it aside. Go up on live and bring up on her picture, put up di picture, everything, and talk a bag of things and that. And tek di same fucking clothes weh she buy fi di boy and carry back to di fucking school. Yeah, yeah. Alright? Yeah. Mi see her wid mi own eye. And mi seh, "Yo, yuh know seh, yo, something wrong wid yuh. Yuh live this life, yuh live this. Yuh live different. Yuh sick, dog. Something wrong wid yuh." She alright? She sick. It's a sick video. Mi can't be out there. That's all mi can seh, is a sick person. Because she want fi live up inna di limelight thing wid Yeah, her. She not, claim seh di baby father a tek. Di baby father, listen, as a woman, yuh understand, Kingston, she nuh have no papers, yuh know. A come she come fi trap yuh, yuh know. A come she come fi trap yuh, yuh know. 'Cause she tell mi seh a she mek yuh get yuh birth paper. She tell mi seh a she mek yuh get yuh passport. Because she seh through yuh mother and thing and thing, everything did trip up. Yuh understand, and yuh lose all of yuh things dem. But guess what happen? Yuh smarter than her. Listen, mi a Yankee. Mi a Yankee. Erica, yuh fi sit down. Mi a Yankee. Straight up. Mi a Yankee. Mi a Yankee. Mi born yah so, dog. All dem a mi born inna. So Erica go away wid her lies. Mi nuh need nobody fi no passport. Mi nuh need nobody fi no papers or nothing. A mi fix papers. Mi nuh need nobody fi no papers. So all that a just straight lie. Yeah, mi a Yankee. Mi will fix people papers. Nobody can, nobody, mi nuh need nobody fi fix no papers. Yuh understand? Mi pay mi taxes. Mi have my passport from 2008. Yuh understand? Alright, mi can do what mi want. Erica can't do shit to mi. A mi fi fix Erica. I mean, Erica have her citizenship, but she just get her citizenship over there. Yuh understand? She don't have no citizenship, my youth. She don't have no citizenship. Erica can't breathe. Alright? It's a dumb spot in that England. I said Erica can't breathe. Because a Tanya bloodclaat a spell fi her when she a bloodclaat put up. Tanya the same woman weh she seh bloodclaat, but a Erica like call people dunce. Yeah, she done. Mi know seh she done. Alright? A long time Erica stand for me too, man. Yo, we are. Yuh ever notice when she tell mi she nuh deh inna no mix up? Yuh ever notice that? For true, when she tell mi she nuh deh inna no mix up. Brethren, mi nah go tell yuh no lie, mi a tell yuh the truth weh God love. And yuh, Erica head tek her, and that's why Erica go mix up with puss. That's why she go mix up with puss and the bag a bag a the woman draw mi inna this bloodclaat and throw out herself like worm. Right. Sick of that, man. That's, yeah, seh mi want to treat woman, me and yuh da war. 'Cause yuh want to, yuh know seh yuh see mi now, and yuh are, me and yuh, yuh see mi, as a yuh sit down and study things, and mi see certain things, yuh understand? Yuh understand? When mi seh yuh fi study things, 'cause mi, a person can't mix. Yuh know, some people that months now, Yuh crack up, yuh crack up, Kingston, yuh phone a crack up, yuh switch back today, yuh service no good, yeah. Mi seh, yo, alright, I for 2 years out this war, alright, yuh nuh see mi get caught up inna it. Just stay out of it, man. Mi a general, mi nuh have time fi think. Mi nuh too like do weh mi a do right now, but Broke up, yuh broke.